Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Julai 2023. Azadi TV r fúañti añí Nejua Hussaini. Bidecór hóbor. Solodde Raciya ar Yukreinor mazé larái loiré Raciyar officials ókkole bon gorér gondumor dil. Turkiyar President Recep Tayyip Erdogane Siriyar Presidentor fúañti goittó zar meeting. Duniyar abahawar hálot loiré Asiya, Yurop ar Amerikar dec ókkole far bicí duk. Hóboror tofsil. Solodde Raciya ar Yukreinor mazé maramari cúru óibar baade duniyar dhoilla bodhoilla dec ókkole Raciyar uore pabondi jari goríyore gondumor supply bon goijjíl. Zere Kyiv ar Moskor officials ókkole Yukreinor gondumor supply loiré nizor dil ar nobaraibó hoi elan goijjé. Raciyar ar Yukreinor mazé gondumor supplyor dil loiré duniyat hána finar samanor dam hom accíl. Zere Moskor officials ókkole nizor dorja rasta ókkol istimal goríyore Kyivor gondum ókkol bidecót zaito nodibó hoór. Yukreinor fouj ókkole Moskor Kerch bridgeot hámla solaibar baade Moskor officials ókkole Yukreinor gondumor dil ar nobaraibó hoi saf zanai diyé. Zere Kerch bridgeor hámla loiré Raciyar fouj ókkole Yukrainottú bodla loibó hoi hora huciyari diyé. United Nation ar Turkiyar officials ókkole miliyóre lagatar Raciya ar Yukreinor mazé gondumor dil baraibólla ham solai aiyér. Zere Swedenore NATO membership dibar fésela loiyóre Turkiye ar Raciyar mazé taallukat hóraf óit fare hoór maher ókkole. Din din solodde duniyar dhoóñr gondumor dec Raciyar ar Yukreinor mazé maramari cúru óibar age duniyat hána finar dam bicí baijjíl. Zere Mosko ar Kyivor mazé gondumor supply loiré abar dil noóile gondumor dam aró bicí baribó de dahá zar. TASS or report mozin nizor decór officials ókkole United Nations or officials ókkolor fúañti meeting goríyore gondumor dil baraibólla ar honó dhoilla meeting nogoríbou hoi zanai diyé. Zere Yukreinor hefazoti foujor hámla loiré Raciyar officials ókkole Kyivore hora tonkid zanaiyé. Black Sea grainor dil loiré Turkiye ar United Nations or modot loiré 32.9 million ton gondum ókkol bidecót zai faijjé. Zere Raciyar officials ókkolor fésela loiré duniyar dhoilla bodhoilla dec ókkolot abar hána finar dam baribó hoi media reportot zana zar. Washington ar European Unionor modot fairé Yukreinor fouj ókkole lagatar Raciyar foujor fúañti larái solai zai farer hoór maher ókkole. Zere Amerikar officials ókkole Kyivore aró 500 million dollar thiañ fucár modot dibó hoi zanaiyé. Turkiyar President Recep Tayyip Erdoganor officials ókkole Siriyar zalem President Bashar al-Assador fúañti meeting goríbolla sar. Zere Siriyar zalem President Bashar al-Assade Turkiyar fouj ókkole nizor decóttu nili zaibolla hoilé Damascusor officials ókkolor fúañti nizor cántir hotá ókkol ar nosolaibó hoi huciyari diyé. Cómbare tin dinor Saudi Arabor sófor cúru goríbar age Turkiyar President Recep Tayyip Erdogane Siriyar zalem President Bashar al-Assador fúañti hotá solaibó buli hoiyé. Zere nizor decór fouj ókkole Damascusor am manúic ókkolore basaibólla Siriyattu nozaibó hoi zanaiyé. Turkiyar fouj ókkole Siriyar dhoilla bodhoilla zaga ókkol nizor kobzat goríyore Siriyar am manúic ókkolore hefazot gorát asé. Zere Raciyar fouj ókkolore istimal goríyore Siriyar President Bashar al-Assade nizor decór zaga ókkol wafes loibolla sar. Siriyar mamla loiré Turkiyar President Erdoganor officials ókkole Raciyar, Iran ar Siriyar officials ókkolor fúañti meetingot boibó hoór. Zere nizor decór foujor mamla loiré Ankarar fouj ókkole Siriyar zaga ókkol nizor kobzat rakíbo buli hoiyé. Kurdistan Workers Party, KKP, dhayor hámlattu nizor decór am manúic ókkolore basaibólla Turkiyar fouj ókkole Siriyar uttor border ókkolot nizor operation ókkol solai aiyér. Zere Siriyar President Bashar al-Assade Turkiyar officials ókkolore nizor decót operation nosolaibólla barbar hora tonkid zanai aiyér. Duniyar dhoilla bodhoilla Arab dec ókkole solodde hálot saiyóre Siriyar President Bashar al-Assador fúañti nizor taallukat gom goríbolla sar. Zere Saudi Arabor officials ókkole Damascusor fúañti nizor taallukat gom goríbolla presidentor fúañti hotá ókkol solai zar. Istanbulor President Recep Tayyip Erdoganor officials ókkole nizor dhákor decót terroristor dháiyottú nizor decór hefazot rakíbolla Siriyar dhoilla bodhoilla zaga ókkol nizor kobzat loi aiyér. Zere Siriyar President Bashar al-Assadore nizor zaga ókkol wafes nodile Turkiyar President Erdoganor fúañti honó dhoilla hotá nosalaibóu buli hoiyé. Duniyar abahawar hálot din din bicí nazuk óire dhoilla bodhoilla decór abahawar hálot hóraf óizar. Zere European Unionor dec ókkolot din din gorom bicí baijjé hoiyé ene midiyare zanai. United Nations World Meteorological Organization, WMO report mozin duniyar mousumor hálot ókkol bodoliyóre dhoilla bodhoilla Europor decót goromor temperature ókkol bicí baijjé hoór. Zere Italyt 48.9 degree Celsiusor uore temperature óiye hoi nizor reportot deháiye. Global warmingor hálot loire din din duniyar abahawar hálot ókkol bar bar bodoli zar. Zere abahawar uzir ókkole duniyar global warmingor hálot ókkol homaibolla ham aró baraibolla mocuwara der. Europor dec Bosnia Herzegovina, Serbia, Montenegro, Kosovo, Croatia, Bulgaria, Germany, Switzerland, Austria ar Netherlandsot mousumor hálot bodoli zar hoór abahawar uzir ókkole. Zere abahawar hálot bodoliyóre am maincór seheti hálot hóraf óit fare hoór maher ókkole. Abahawar hálot loire hotá solaibolla Washingtonor officials ókkole Beijingor sofor cúru goijjé. Zere duniyar dhoóñr tijarotor dec ókkole abahawar hálot thík goríbolla zoruri hotá ókkol solaibóu hoi Beijingor officials ókkole zanai. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channelore subscribe goró. Ar dhákottú asé de bell iconore sibi do. Ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.